Nyob zoo na, kuv thaij qhov no lawv cov ua teb qos ces lawv cov qos lawv cog cog zoo ib yam no yom. Es kuv tsis tau pom dua li na, es kuv xav hais tias cog ib yam yus tej yus cog cog pem tej zej zog yuav muaj tus kav qos ntoo pw tav na yom. Tab sis mas cas lawv cog tsis yog cog li ntawd, muab tus qos ntoo txhos sawv ntsuag li no, no lawv ntsia tsuag tsuag li no xwb os yom. Es yus tsis txawj cog ces zoo li no tiag. Es qhov no kuv nyuam qhuav pom los xwb, ib pheev no nrov tab sis lawv muab xov tag yom, ces kuv nyob no thaij ib qho no peb saib. Lawv puas xwm ntsia cuag no, lawv muab tsheb laij ua ib nas ib nas no puag tid na yom. Ntau kawg thiab os. Nram no nrad haj tseem tshuav ntau kawg, ntxeev hlo lub roob no sab nraud los puag nraud los, ces tag nrho pheev no puag pem ub pem os. Qhov no pem deb tiam sis mas nyob hauv no thaij ces zoo no na yom. No ces kuj qhov ntau thiab os, tab sis mas zoo nkaus tom tej tsis muaj ntau thiab, muaj ib tsw no xwb no yog puab puab ntawm ntug hav tsawb na yom. Phab tim no ces, phab tim no ces yog hav tsawb xwb na. Hav tsawb ces kuv tuaj nyob tim no yom, ces kuv tuaj mus ua si los yuav laiv ib pob qhob noom me nyuam yaus no noj tag kev. Ua lub sij hawm no Suav noj peb caug yom, lawv noj peb caug ces lawv mus noj peb caug tas ces nyob tsev ib leeg ces xyov tawm ntawm tej no los tsis muaj ib tug neeg li ho nkag hauv tsev los yus ib leeg. Ces yeej nyob tau es ntsiag to tiag ho suab nas suab noog twb tsis muaj quaj na. Ces kuv thaij qho lawv cog qos ntoo no rau peb saib yom. Puag ta kuv tuaj ces kuv ho tsis nco thaij, rov qab los ces kuv coj nej caum kuv pais puag tim tsev na, caum kuv mus tim tsev mus saib tim tsev neeg lawm tas ntsiag to, tshuav ob tug niam txiv mab daum thiab kuv xwb. Ces lawv nyob ntsiag to li no mas kuj txaus tu siab kawg thiab na. Cas yuav tuaj nyob zoo li no tiag, tsis tuaj los yog yus txoj hau kev tuaj mus ua noj ua haus lawm. Nej saib yom, puag ta kuv tuaj pem thaij no yom, tab kuv tuaj sab puag pem kev pem tus laj kab pem no thaij na. Kuv tuaj puag pem no thaij na yom. Ces nws pom txhuam los rau lub tsev no xwb, tshuav phab no yom. Tsis tau cog rau qos ntoo es lawv cog, yog cog ib yam no. Pom Hmoob cog cog tab sis yus tsis tau cog na yom. Es kuv nyuam qhuav pom hais tias lawv cog yog cog ib yam no. Cog no kuv xav tias tsam hnub nws ntug nws lub qos twb ntev ntev na yom, es nws yuav ntug li cas na. Ntug ces qos kuj tawm tiam sis mas cov tiag, lwm hnub lawv tseem yuav ua cas rau thiab ho. Ces mus lawm tid los, Suav mus noj peb caug tag ces tshuav ob tug me nyuam Hmoob, ob tug nus Hmoob nyob pem, xyov tes nyob pem qhov twg thiab, nyob pem Kas Xis ne yom. Tab sis lawv zoo nkaus hais tias lawv nyob pem tiaj txiv duaj no los, ces lawv kuj tuaj nrog lawv ua hauj lwm ntawm no thiab. Ces lawv mus tag ces tshuav peb leeg kuv tuaj no lawv nyob tim tsev thiab. Tiam sis mas tshuav ib pab niag uas nyiaj los tsis muaj, dab tsi los tsis muaj, suav lawm suav tag ces tshaib plab ces ua mov noj mov thiab zaub mas yeej muaj. Tiam sis mas nyob tau ib co txom nyem cuag li xwb lawm. Ua los kas na, nej siv yuav qhov twg los na? Tim zos mab tim los? Tsawg xees no luaj koj? Ua qab kawg thiab sav. 4 xees nkaus no. Ô, niag npam no ib puas kiv thiab. Hả? Hết mày. Ces kis yog kis puas kis kom puasได้เป็นยัง Ne, nej mus tim na na, na na, na na. Ok, no ntiag. Koj, daim ko taw heev dhau tus no mas. Haus yaj ntej laus lom lawm ne. Tsis tau tawb, tawb hauv xov tooj thiab.